Tenang ya, Bang. Nyuné nyegang né. Nyuné nyegang kulitné ulu. Masih di mana? Pulang deh, koyongan ya. Langdek, langdek. Pertama, aturang rahajeng rauh, minakadi tuna antuk panyanggra lan genah nénten manut ring arsa mangda ledang ampurayang. Niki Madé Widiada ngaryanang upacara manusa yadnya niki pianakipun. Swastiastu, Ide. Swastiastu. Ide, iki pengkalane. Hah? Pengkalane iki. Pengkalane iki. Ucapan irinya apa? Betul, salingannya. Apa? Mana tunjung barak, mana samandén barak. Kénten, pertama, masemaya, wau mabakti. Ai, punika kocap Sang Hyang Aji Kala Tapunga. Sidaning biasa wong taiku. Mawisani labda kangge sidaning don jatmane dadi punika. Dumadak sidi sane ucapang tiang. Wenten yati punika manusia. Nenten laksanang pidabdab. Punika taun wiadnyane. Ampun, Dewus Palatra tan sida katemu. Aning kala tabu. Pun Punika kocap Sang Hyang Aji Kala Tapa. Tuutang napi panikan Mas Gang Sinampura. Ampurayang titiang bapa. Ampurayang titiang mémé. Manut lontaring kala tatwa. Bima swarga muah lontar atma prasangsa. Taratma prasangsa. Yéning titiang nénten matatah. Nggih, nika, Bung. Nggih.